Raila documents syake nĩsyesa kũvikw'a kũũya maovisinĩ ma Addis Ababa, Ethiopia. Yes, yu, ve nzama ĩla yasakuiwe nĩ serikali. Metawa delegates. Kwa Kĩkamba vati ũndũ ũngĩ tũmeteka ayumbe. Tũmeta ayumbe. Ayumbe. Ve delegates ila syasakuiwe nĩ serikali nĩ kenda itongoesye campaigns syonthe. Kuma mĩvango yonthe, ĩno yĩ mĩvango ya mbee. Ĩĩ. Ya kũkampeinia Raila Odinga kwosa kĩvĩla kĩ kuma vaa nthĩ ya Kenya. Ndio. O tondũ wĩsĩ kũatĩanĩa na mĩao, nĩ kana, ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AU, nĩyaminie kũtangaasa kana kĩvĩla kĩĩ kya mwene kĩvĩla kĩkauma ĩlembetanĩ ya East Africa. Nũndũ yo yu kwa oyu kĩkũya ngalĩko sya Chad. Ĩĩ. Na I think Chad should be in Central Africa. Kwa kũya kwa Musa Faki. So yu this time round, nthĩnĩ wa ũsakũani ũla wendete wa mwei wa kelĩ, come next year, tũkethĩwa kĩyoswa kuma East Africa. East Africa ti va Kenya, Uganda, Tanzania, na Somalia, na nthĩ ila ingĩ na Rwanda, ila syĩ nthĩnĩ wa ĩlembeta ya East Africa. Ĩĩ. So va nthĩ ya Kenya, ĩla Raila watangaasie kĩeleelo kĩĩ, silikalĩ nĩyamũkwatie mbau. Mũndũ wa mbee kũmũkwata mbau e the President of the Republic of Kenya, alo Raila umĩte. Na atembea tembea onthe kĩvathũkany'o maĩ vaa Uganda nĩtwamonie. Na ĩndĩ ĩtina wa kĩu, vaa nthĩ ya Kenya nĩvokie vaseũvw'e yu ũyumbe ũsu wa kũtongoesya campaigns na maũndũ onthe. Na ĩndĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũatĩanĩa na mĩao, vala mũthenya wa mũthya wĩ ũmũnthĩ wa kũpresent documents isu kũya Addis Ababa, o ũndũ ũmwe na ovisinĩ ũũ wa Dean of Eastern Region. Yes. The Dean of Eastern Region. Mũthenya wa mũthya wĩ ũmũnthĩ, na nĩkyo kĩtumi wonie ĩyoo nĩkwĩkiwe nesa. Ĩĩ. Documents syake kana mavalũa onthe, ĩĩ, ala monanĩtye qualifications ila wĩ nasyo kũtongoesya nzama ĩno ya ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa, AUC, nĩmavikiswe Addis Ababa, maovisi ala manene ma AU vala maĩ, na ĩndĩ kũla kũngĩ kw'onthe kũkwendeka. Kĩsamba nĩ kana, mathangũ aa ma Raila, kana twasye CV yake, curriculum vitae yake, yaandĩkĩtwe in six good languages. Yes. Ithyomo ila inendekaa kũatĩanĩa na mĩao. Twĩsisyo ithyomo imwe nĩ Kĩsũngũ, Kĩswaili, kĩthyomo kya French, Kĩsũngũ, Kĩswaili na kĩthyomo kya French. Nũndũ nthĩ mbingĩ sya West Africa, they speak in French. Na pia kĩthyomo kya Arabic, ĩĩ, kya Kĩalavu, na ithyomo ila ingĩ inendekaa kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ma documents asu. Yes. Kwoou, Raila Odinga nũnenganie maũndũ ala we ũkwĩthĩwa aisingatĩa mũno mũno. Yes. Ĩla ũkwĩthĩwa amina kũsakũwa ta mwene kĩvĩla wa AUC, nũwetie maũndũ ma nĩma, kũ transform maũndũ ma nĩma, kana kũalyũla maũndũ ma nĩma, kana kwaĩlya maũndũ ma nĩma, basically, nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Africa. Na pia, maũndũ ma infrastructure. Ĩla kĩsamba twasya infrastructure, ĩthĩawa ĩkuĩte maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Nĩ ĩkuĩte maũndũ ma malelũ, maũndũ ma stima, maũndũ ma kĩw'ũ. Isu basically nĩyo yĩtawa infrastructure. So, nũwetie o maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o ta kwaĩlya independence ya economy. Nĩ kana nthĩ sya Africa nĩwĩsĩ kwa ĩvinda yingĩ nĩtw'ĩkĩte kana sikovaa nthĩ sya nza, ĩĩ, nthĩ ila siendeete na makova, mainengwa mbesa na interest yĩ ĩũlũ mũno vyũ, kana iwango syĩ ĩũlũ sya ndĩvi, yes, sya kũtũnga mbesa isu. Kwoou ethĩaa aisukuma mũno nĩ kana nthĩ sya Africa syĩthĩe na independence ya ilovia. Ĩĩ. Kwĩsa kwĩthĩa nthĩ no ĩ generate mbesa syayo ĩte na ngova kuma nthĩ sya nza na nthĩ ila ingĩ siendeete. Pia no kwĩthĩwa ena maũndũ ma youth empowerment kana kũkĩlya amũika nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Africa. Asu nĩ amwe katĩ wa maũndũ ala wĩnenganae. Nĩwĩsĩ kĩla ũmwe w'onthe wĩ kĩng'ang'anyĩronĩ kĩĩ, no tondũ ũmwe na kĩng'ang'anyĩro kya kwĩtya kĩvĩla kya president kana ũyũmbe. Tumĩte manifesto. Yeah. So, nĩ lasima ũnengane agenda syaku sya maendeeo. President William Ruto nĩwewie asya we ena bottom up economy. Ĩĩ. Na blueprint na syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Kwoou Raila nũnenganie manifesto syake, ĩĩ, amina kwoswa kĩvĩlanĩ kĩĩ kya AUC, na nĩtwonie nthĩ ya Kenya yamũsapoti kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Yes. Na ĩndĩ yu, maũndũ ndikwona methĩawa me mavangĩthyo mĩtalatala. Asante. Ĩtina wa amina kwĩanĩwa, ĩĩ, andũ make amanya vaa nthĩ ya Kenya nĩmakwete nesa. Ĩĩ. Amanya John Mbadi na Oparanya na Ali Hassan Joho na Opiyo Wandayi nĩmakwatĩlĩile silikalĩnĩ nesa. Ĩndĩ we nake athama. Yu, nake yu ti ũyu nde nzĩanĩ. Nĩ kana yu kwĩsa kwĩthĩa nĩkwaendeewa nesa. Nĩwĩsĩ, that's a show of, ũkesa kwĩthĩa maũndũ. Ona ĩla wĩw'aa ũyũngama ũkasya maũndũ makwa mendee nesa. Vate nzika kwa oyu maũndũ ma Raila maendee nesa. Asante. Nĩenda tũsongange na mbesa, ũmwe ndatĩka 50. Yes. Irene, kyumwanĩ kĩĩ nĩtũkũ expect vetting, yes, ya ma CS ala manolotilwe kwoselela myanda ya nzama ya maminista kwa, yes, serikali wa President William Samoei Ruto. Yes, kwĩ kyumwanĩ kĩĩ ĩtina wa nĩkũtavĩtye mũthenyanĩ wa ĩyo. Ĩĩ. Nawĩa business ya ĩyo yamina kũthela. Ĩĩ. Business ĩla yĩvo, ĩĩ ya the National Assembly kwĩsĩla vala ve Speaker Moses Wetangula, kũnengane the two, nini, kũnengane ala amemba elĩ me ĩla nzama ya kwosa ma commissioner ma IEBC, na mamina kĩu ĩndĩ, ngwĩie kwĩtuka ĩyo, nĩtũũnengwa ratiba kana nĩtũũnengwa mũtalatala wa ũndũ maminista ala manolotilwe me 20 nĩ President William Ruto makwĩthĩwa maithoimwa nĩ mbunge. Ĩĩ. Nĩ kana ĩndĩ mavĩtũkĩthw'a nĩ mbunge tũikasya minister for minister wa. So, kwĩ mũthenyanĩ wa aũke wa kana, nĩw'o ĩseso yĩĩ ĩkambĩĩsya ĩkatwaiwe wa kana ũsu, wa katano, wa thanthatũ na wa kyumwa. Yu wa kana kyumwa kĩĩ? Wa aũke. Aũke. Kũtinda nĩ ũnĩ. Kwoou, wa kana, wa katano, wa thanthatũ na wa kyumwa, those are 4 days. Mĩthenya ĩna kwa maminista, mbau, nĩ kĩla mũthenya makethĩwa maminista atano. Ĩĩ. Kwoou, kam wa kana, ĩla nĩ aũke, Professor Kithure Kindiki, ũla ũkwatie docket important sana nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya. Yes. Ĩla nĩ Minister of Interior Affairs, Interior Security and Internal Affairs, kana ũsesai wa nthĩnĩ, o ũndũ ũmwe na maũndũ ma nthĩnĩ, nĩwe ũkaalika kĩkũnĩonĩ wa mbee mbee wa mbunge aelesye maũndũ ala ũkwĩka, amba kũelesya maũndũ ala ũneekie. Nũnatetheeisye andũ ma Kapedo kũkwata mũuo. Yes. Nũnatetheeisye andũ ala me Baringo, kũya ngalĩko sya Elgeyo Marakwet, Baringo na hao wengine walikuwa na shida ya bandits. Yes. Aelesye syĩndũ isu na ayĩelesya mĩvango ĩla wĩ nayo katĩ wa maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o. Twauma mũvĩanĩ ũsu, mũthenyanĩ ũsu tũkathi kwa Deborah Barasa. Ĩĩ. Nĩwe ũnoosie yanya ya Susan Wafula Nakhumicha, yes, ya mũvĩa wa ũiiti. Nĩwe ũkethĩa e mũndũ wa kelĩ. Wa katatũ nĩ Alice Wahome. Alice Wahome ethĩĩtwe ayangangw'a mũno, nĩaumw'a kĩw'ũnĩ, atwawa vaa, aetwe vaa yu, anengetwe mũvĩa wa itheka. Nĩwe ũkethĩa wa katatũ. Wa kana nĩ Julius Ogamba, ũla ũkwatĩlĩile yu mũvĩanĩ wa kĩsomo, kana ũla wolotetwe mũvĩanĩ wa kĩsomo kũ replace Ezekiel Machogu. Na ĩndĩ twĩminĩa na Madam Her Excellency Soipan Tuya. Ĩĩ. Mũthenya ũsu wa wakana, vala ũkethĩwa aiminũkĩlĩĩlya kwoloka kana kũthoimbwa kwa nzama ĩsu ya maminista, ũla ũkwatĩlĩle mũvĩa kana ũla ũnengetwe mũvĩa wa ũsasĩ, ũla ũnaĩ na Duale. A girlfriend, ũla wasya, nĩ lazima ũshout. Asu, yes, ma, yes, kũthoiwa kwa nzama ya maminista. Yes. Tũtelekela kũye nthĩnĩ wa ndambũka ya President William Samoei Ruto, kũla kwĩ atongoi ma kĩsũanĩ. Yes. Kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ndambũka yake nthĩnĩ wa kaunti ya Mombasa. Yes. Atongoi ala meku maleanile peupe mbee wa mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, William Samoei Ruto. Nĩwĩsĩ Ali Hassan, not Ali Hassan, kana Mohamed Ali. Ĩĩ. Wĩsĩ nĩ wa UDA. Na we nĩwĩsĩ nĩwavindisye. He is very quiet. Mũyumbe wa Nyali. Kuma Jicho Pevu. Ĩĩ. Kuma asya mchukue hela yangu mimi staki, hata umnikate 100,000 mi sikatai. Na maũndũ maingĩ vyũ ala methĩĩtwe mayendeea kĩsũanĩ, we nawambie kũthi chini ya maji. Ĩla waendie chini ya maji, kĩndũ kĩla noonie ta wakĩaa mũno nĩ ngethi. Ĩĩ. Nũndũ wasisya Mombasa, kĩndũ kĩla kyakũnĩkie kyailye almost kya Nairobi. Ĩĩ. Na wasisya nũndũ nĩ wa UDA, ĩĩ, nĩwaendie amba kũvindangya, lakini yu nũkwona ĩyo President aimina ndambũka yake kuku kĩsũanĩ. Ĩĩ. Ve mwana ũyũ wĩtawa ũngĩ Hassan Omar. Hassan Omar. Hassan Omar was senator. Yeah. Aĩ senator wa county ya Mombasa. Ĩĩ. Alikĩte senator wa kyama kya Wiper. Nĩ member wa Azimio. Na yu olotwa mbunge ĩno ya East Africa Legislative Assembly, EALA. EALA. Yo yu nĩ mũyumbe wa EALA. Kũu onthe kĩthito kyoo kĩ vaya 2027. Kĩvĩlanĩ kya ũgavana. Kĩvĩlanĩ kya ũgavana. Kwani nĩ kĩthaiĩ? We wĩw'a Abdul Swamad Sherif Nassir. Yu ĩvindanĩ yĩĩ ya ndambũka yonthe ya President William Ruto kĩsũanĩ. At least nĩthĩe nĩ behind news. Nyie ndinew'a Abdul Swamad Sherif Nassir. Na we ndona masyĩtwa masovete maingĩ. Lakini anaĩ nake. Anaĩ nake. Lakini which means no tona avithĩtwe o nganda. Tyo kũvitha kwĩtawa kũvitha white. Kũvitha white, yeah. Nũnavithĩte white. Ũu nĩwonie President ĩw'e ekũneka andũ aya athĩnĩkĩe national politics. Aekane na politics sya mũtaanĩ, mapambane na hali ku mĩtaanĩ. Na wesa kwĩthĩa yu Mohamed Ali ineena, ei Ali Hassan Joho. We ukienda pale serikalini, tutakusupport. Lakini ujue ukibeba bendera, ukiteremka huku Mombasa, usituletee ile maringo yako. Ujue wewe sasa, wewe ni wa Nairobi, wewe ni wa national government, hapa chini sisi tuachie bwana. Lile bendera utakuwa unabeba ni bendera la nje ya Kenya, silo bendera la mji wa Mombasa ama bendera ya kaunti za Mombasa. Yeah. So yu wasisya nũkwona they are supporting him, they are not supporting him. Pengine maybe Mona atonya maybe kwĩthĩa na influence ya maũndũ ma ũteti wa kĩsũanĩ. Nĩwĩsĩ kĩla ĩlembeta yonthe yĩthĩaa imantha kingpin. Oni andũ ma Mũlembe. Ĩĩ. The Mulembe Nation. The Mulembe Nation nĩyo yĩthĩaa na Weta. Ĩĩ. Yĩthĩaa na Mudavadi. Ĩĩ. Nĩmekomanĩte even yesterday. Yeah. They want the unity for the Mulembe Nation. Methĩaa every time meimantha kingpin. Ĩĩ. Kũya ngalĩko sya Mount Kenya, they are always looking for a kingpin. Kwĩ na Natembeya. Na Natembeya nĩ maana kũ Trans Nzoia. This is now the third region ya Nyanza. Western. Natembeya ti governor wa county ya Trans Nzoia. Na mazio katikati ka region ĩsu. Region ti ĩsu ya Nyanza, ya ngalĩko isu sya ũthũĩlonĩ wa sua. So, yu wasisya Mombasa, nĩ isio imwe sitethĩĩtwe na kingpin. They have no one, matonya kwasya hakika. Nũkwona yu ĩla ithyĩ wĩthĩaa twongama tũyĩthĩa nĩtwene Kalonzo. Yu vae Mombasa vai mũndũ mawetaa. Hakika vae Mombasa vai mũndũ mongamaa makasya nao. Mũno na atũnenge directives sya siasa sya vaa tũtonya ũthi ata na kyaũ na kyaũ. Kũya Mount Kenya matindaa mayũkita, ti Martha Karua, ti Moses Kuria, ti Gachagua, ti Uhuru Kenyatta, ti anga ũũ nĩwe kingpin. Okay. So, asu matindĩaa au. So, Mombasa, what they are fighting for is the kingpin wa ĩlembeta ĩsu ya kĩsũanĩ generally. Anyway, kyu nĩkyo kĩkĩkie naku ngalĩko sya Mombasa. Ehe. Tũsongange na mbee. O kwa mĩtũkĩ mũno piũ nĩ kana bado Kawira Mwangaza, ũla nĩ ngavana wa kaunti ya Meru, no kwonekana nĩwambĩĩe kwenda kũthambĩa, ĩtina wa matulumo kwonekana ta mekũmũlikya ĩngĩ ũkanganĩ. Eka ngũtavye yu nayo koti. Ehe. Eka ngũtavye maũndũ me vinya. Ehe. Yu twasye, in short, koti nĩ ta mũnou. Ehe. Koti w'o nĩwanoie, no ũndũ ũmwe, I'm very sure nũndũ tũtakũnĩa senator ũmwe vaa akatũtavya. Ĩĩ. Nĩ manou. Mo, yaani makwete manovĩ, mayĩsĩ ĩla makwete wekwani ya Kawira kũya Senate. Nĩ manoie. Manoie mo. Ehe. Yu nayo koti wa Meru naw'o nĩ mũnou. Ehe. Koti wa Meru wĩ mũnou. Nĩla ũtwaa ĩkoani kotinĩ wĩna wĩkwatyo mũnene vyũ, ĩĩ wesyokea mbaĩ. Ĩĩ. Ĩyo ĩkoani ĩsu nĩ ya mbaĩ. Yĩu nĩ ya mũsyĩ. Especially nũkwona pe tũkoani wĩthĩaa twĩ critical mũno vyũ tũilyĩ twa mũsyĩ. Ĩĩ. Ũkethĩa nĩ tũkoani twa mũndũ na mwana inya mayũkitĩa kĩtheka. Ĩĩ. Ĩkoani ĩsu ĩtũngawa mbaĩnĩ. Aha. Nũndũ mbaĩ nĩyĩsĩkĩe yĩ vinya. So Kawira vaa kotinĩ manonie mayĩshughulikĩla. Ĩĩ. O maendee na kũkombaini ũkũsĩ woo. Ĩĩ. Memũtũma kwa atumĩa ma Njuri Ncheke. Ĩĩ. Aĩ wĩsĩ nĩkwĩsĩkĩe kana nĩkumanĩwa andũ. Ĩĩ. Andũ nĩmavaunzĩwaa ngũa. Kwa Njuri Ncheke. Kwa Njuri Ncheke. Nĩmavaunzĩwaa nthita. Na makũla. Kwoou nĩkyo kĩtumi wonie kwani yewa ĩsyoke kũya kwa atumĩa ma Njuri Ncheke. Kwa kuvĩ kwĩ kĩ tradition serious. Kwĩ tradition very serious, ile tradition pia ya Ikuyu, ya Masai. Ĩĩ. They are very strong na the Kalenjin. Kĩthĩo. Kĩthĩo kĩthĩaa kĩ kĩlũmu mũno vyũ. Ĩĩ. Nila syĩthĩo wĩwaa, you are going to swear. Kwoou no ta kũu kwitũ ĩkoani yĩitũngwa mbaĩnĩ. Ĩtũngwa mbaĩnĩ. Ya ngavana. Ya ngavana. Ĩkethukĩĩw'e na atumĩa ma mbaĩ. Ĩkethukĩĩw'e na atumĩa ma mbaĩ. Aha. Tũkũkwĩa ve makoani amwe masiaw'a nĩ koti. Ĩĩ. Kana masiaw'a vaya volisi makewa kamba yu syoka mũsyĩ. Ĩĩ. Mũkamanya ũndũ mũkwasya. Kũu Kawira yu atũngiwe kwa atumĩa asu. Yu si atumĩa asu mamũlea. Bila shaka, vate nzika, kĩsamba teka ngũtavi. Atumĩa ma Njuri Ncheke malea Kawira. Ona athi Senate, Senate will not discuss this thing. They will just vote her out. Nũndũ yu ũleetwe ũkalewa na atumĩa ma kwenyu. Nĩwĩsĩ, na nĩmo maithinishaa andũ kũtw'ĩka leaders. Atumĩa asu nĩmo metĩkĩlĩlyaa mũndũ nthakame na ĩia na ila syĩndũ sya tene. Kĩkĩthĩo. Kĩkĩthĩo. Aha. Kana kwĩkĩwa ila ilũa, aha, ila ikonde, yaani mũsyĩtaa ilũa kana ikonde. Ĩĩ. Kwĩkĩwa ila ikonde, wonie President William Ruto ekĩwa na kũna kwoo. No twinĩwa kĩlumĩ. No inĩwa kĩlumĩ na wĩthingithĩsw'a ituo na mwĩĩ, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Atumĩa ma Njuri Ncheke makalea Kawira Mwangaza. Me, I'm telling you, even the Senate. Nĩngĩ yu wĩmũlũngĩlĩlya athi kwaũ? Nĩngĩ yu wamũvonokya esyoka kwaũ? Kwoou atumĩa aya ve ripoti ĩla mekwĩthĩwa makĩandĩka. Yes, yes. Matũnge kotinĩ. Yes, ve ripoti within less than 3 weeks. Yes. Matikamine syumwa itatũ, matanenganĩte ripoti yonthe, kũkonia Gavana Kawira Mwangaza. Masya ithyĩ ta atumĩa ma Njuri Njeke. Twaasya kana Kawira witũ ekĩtonya maw'a. Ĩĩ. Ithyĩ ta atumĩa ma Njuri Njeke nĩtwamanya kana Kawira ndatonyea kũtongoesya mbaĩ yitũ ya Amerũ. Nĩtamũthamba moko. Na kwa kĩtuminĩ kĩu, koti, mwamũkwata na mavĩtyo nĩ sawa. Mbunge ya kaunti ya Meru mwamũkwata mavĩtyo nĩ sawa. Ĩĩ. So nĩmakwĩthĩa mainengane resolution. Ĩla resolution ya issues ila manengetwe, nĩ koti na maũndũ ala angĩ pengine makwĩthĩwa mayosania ũkũsĩ. We? Yeah. Mwĩthukĩĩsya ndeto itavika vau. Kĩu nakyo tĩtĩkweteela, actually, kyumwa kĩĩ, kyumwa kĩngĩ. Ĩĩ. Na kwaeka ngũtavye koti ũsu nũtatie kũtũmĩa kĩlĩko kĩ ĩũlũ mũno vyũ. Yu nũsĩ kũna vavetialĩte vevo. Nũsĩ mũndũ ĩ. Ndũlewa nĩ ma MCA. Ĩĩ. Na ma MCA makũlea, for the same time, wĩsyoka ũilewa na andũ maku. Ĩĩ. Yu ĩ mbaĩ nayo yĩsyoka yĩikũlea. Ĩĩ. Kwoou yĩmaanisha nesa vyũ kana koti ũkakwata evidence ya ũkweli. Ĩĩ, kĩla kana mama ũũ. Kĩla kĩwetwa ĩũlũ wa mama ũyũ, ĩĩ, ndamba kũtonyea kũtongoesya kaunti ĩno ya va? Ya Meru. Ya Meru. Yeah. Ĩndĩ, na ripoti ĩsu nĩyasya yĩthĩwa yĩ ya vata mũno vyũ. Ripoti ĩsu ĩthĩa yĩ very important for the first time. Ona nĩasya makoani ala angĩ ũ koti ũsu wa Meru wĩkie. Makoani ala angĩ tũtũngĩawe kũu mbaĩ. Kwa ilungu iasa, mũno nye ndyaaĩw'a kĩu ĩngĩ. Ĩkoani yaumw'a County Assembly, yatwawa kotinĩ, yatwawa kotinĩ, yatũngwa ĩngĩ kwa atumĩa ma mbaĩ. Ĩĩ. Nye ndyaaĩw'a, lakini nengĩ, ĩĩ, ndiũkwĩa, nũsĩ mbaĩ nĩyo yaandĩkaa valũa. Nũkwona yu ona makoani asu ngũtavasya petipeti, ĩĩ, ma mĩsyĩ matwaawa kotinĩ, na mũkĩwa masyoke mbaĩnĩ. Mbaĩ yũkaa ĩkaneena. Ve andũ metawa mediators. Ĩĩ. Mediators nakwatanĩthya. Ĩla makũka ma mediate, maneene, kĩndũ kĩĩ kĩlea ũkwata solution. Mediation team nĩyo yaandĩkaa valũa to the court. Akamaya ithyĩ ta mbaĩ ya mbangania, tulikaa chini na parties ii kũkitana, na twatata kũtata kũkwatanĩthya through mediation, na ve mediators ma silikalĩ, na ve mediators metawa private mediators. Na those private mediators, ĩla mamina ũtwaĩsya kĩ na maandĩka valũa na meekĩa stamp ya mbaĩ. Ĩĩ. Ĩsĩ mbaĩ nĩyĩthĩawa na muuri wayo. Ĩĩ. Watũngwa kotinĩ, yu kyendaa kwoselelwa ta ĩkoani. Ona kethwa nĩ ya mũndũ na mwana-a-inyia, ĩĩ, yendaa kwoselelwa ta ĩkoani ya wanda. Ehe. Yes. Kĩu nakyo tũsikweteela twone. Eka twetele twone by matukũ na nĩwĩsĩ 20 mwei wa 8, kũkembwa kwilye ata. Na nĩwĩsĩ nĩmatonya ũya nesa. Njuri Njeke. Ĩĩ. Yeah. Nĩmatonya ũya nesa, nĩwĩsĩ no anini. Nĩ thaavu. O namo nĩ ũkwatwa nĩ kĩthitũ. Nĩ kĩthitũ, kĩu kĩtawa thaavu, kĩthitũ kya mũthemba ũsu. Ĩĩ, we, ve thaavu na ve kĩthitũ. Na yu kwani waingĩwa kĩthitũ ũkwatawa ĩ kyaũ? Eh? Waingĩwa kĩthitũ ũkwatawa ĩ kyaũ? Nĩ mathĩna. Na mathĩna na thaavu sivĩtũkanĩawa. Thaavu ndũkwataa kala kana kaini, weeka ata? Kĩu kĩtawa kĩsuka. We! Kĩtawa kĩsuka.